Gagauz köşesinin kuruluşu Gagauziyanın regional bibliotekasında doorudulu milletin varlıını yaşatmaa, dili tutturmaa hem korumaa gençlerin arasında. Regional bibliotekasının öndercisinin Nedälkova Marinanın laflarına görä, açılış büün aktual, çünkü gençlerimiz geçmişin hem şindiliin arasında baalantıyı düşer korutsunnar. Burada büük baş, neredä dizilärdi gelinin çeyizliini. Orada yorgannar, yastıklar, puflar. Biz sanêrız, ani bu pek büük plüs, ani bizim okuyucular, genç okuyucular geleceklär da annayaceklar bizim kulturamız için taa çok, bizim tradiţiyalarımız için. Biz nicä bibliotekarlar lääzım bu iştä taa çok çalışmaa da taa çok vermää bizim gençlerimizä bölä informaţiya. Gagauziyanın bibliotekasının temel işi topraamızın geçmişini hem şindiliini açıklamaa. Bu takım köşenin varlıı istoriyamıza, duuma erimizin tradiţiyalarına saygı. Zerä biblioteka ölä bir er, neredä var türlü kiyatlar, türlü halkların istoriyası için. Var gagauzların da istoriyası için. Da bizim bu okuyucular, ani gelerlär burayı, onnar pek olacek islää görsünnär, diisinnär, çıksınnar patredä o bu uurda. Da görsünnär, nesoy ileri insan yaşardı, nesoy düünnär hazırlanardı, nesoy evlerini düzärdi. Gagauz köşesindä halkın evcimannıı hem halk yaradıcılıı gösterili. Burada yaşayannarımızın el işleri, dekorativ hem ev tertipleri erleştirili. Pek sayılardı bu büük üklüklär, üç-dört yorgan, üç-dört döşek, yastık, türlü doroşkalar. Da insan bunnarı hepsini elnän yapardı. Biz şindi, deyecez, satın alêrız. Biz hep vereriz çeyiz, deyecez, ama satın alêrız. A bunnar hepsini gagauzkaların elindän geçti. Hem dä bütün canını koydular, ani yapmaa, hazırlamaa hem dä çiçeklemää bu işleri. Proekt doorudulu milletin köklerini hem paalılıklarını kaaviletmää. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.